Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥсуа рҵаҩцәа аԥышәа ҿыц иашьҭоуп. Рзанааҭ ҩаӡара еиздырҳауеит Пятигорск иҟоу арҵаратә центр «Машук» аҿы. Ашәарыцара ахә аиуит, абгалаџқәеи ақәыџьмақәеи рышьҭа ихылоит. Амцакра ҟалеит, аҭаацәара ҩныда иаанхеит. Цандрыԥшь аҳаблаҟны аӡсарҭа хада арыцқьара нап аркуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 150-ҩык ҳтәыла азеиԥш школқәа реиҳабацәеи арҵаҩцәеи Пятигорск иҟоу арҵаратә центр «Машук» иаҭааит. Жәабран 9-нӡа рзанааҭ ҩаӡара аизырҳаразы акурсқәа ирхыслоит. Урыстәыла аҵарадырра ахырхарҭала иԥхьагылоу специалистцәа рԥышәеи арҵагатә материалқәеи рколлегацәа ирзеиҭарҳәоит, анагӡаразы аусмҩаԥгатәқәа реизга еиқәдыршәоит. Аусмҩаԥгатә аартраан иарҳәан Аԥсны Аҳәынҭқарра агимн. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, ашкол аҩнуҵҟа аҭагылазаашьа, аусушьа, аиӷьтәразы иҟаҵатәу ҳәа убас абри зҵаарак даргьы иқәдыргылоит, Урыстәыла аҩныҵҟа ҳахәаԥшуеит дара рԥышәа, насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп еиуеиԥшым проектқәа ахәыҷқәа рзы, арҵаҩцәа рзы, астудентцәа рзы, уигьы ҳадыргалоит, еиуеиԥшым аицлабрақәа, убри зегьы иахьа ҳалацәажәоит, даҽа ҩымш ҳамоуп, даараӡа исгәаԥхеит рышьҭагылашьа, ҭабуп ҳәа расҳәарҭ Урыстәыла аҵара министр Сергеи Кравцов, Урыстәылатәи ахада иусбарҭа ахаҭарнак Сергеи Кириенко. Уи азы сгәыӷуеит, ари аусура аанкылаӡом, иҵегь ԥхьаҟа иаҳгоит, ҳалацәажәоит ҳаиқәшаҳаҭра абжьаҵара, Машуки ҳареи ҳусеицура, Антон Сериков, адиректор аиҳабы, адгылара ҳаиҭеит, дақәшаҳаҭхеит ари аусура ацаҳҵартә еиԥш. Ишыжәдыруа еиԥш, Сергеи Кириенко Аԥсны данаҟаз, уигьы ҳалацәажәеит, уигьы иаҵшьны иҳәеит, уажәы иахьатәи шәныҟәара ацҵо ашықәс аҩныҵҟа иҵегь иаашәҵаша рацәоуп ҳәа, убригьы ҳаргьы ҳадыргалеит, ҭабуп ҳәа иасҳәеит, уи изы алшара ахьҳамоу, ариаҟара арҵаҩцәа ахаан иааҳамгаӡац, Аԥснынтәи анҭыҵ, алшара аҩыза ҳамаӡамызт, иахьа раԥхьаӡа акәны абри аҩыза афорум ахьалахәу Аԥсны хазы, аҳаҭыр шьҭыхны, ҳбираҟ арбаны, ҳахьӡрашәа арҳәаны убыс ҳадыркылоит, ҭабуп ҳәа расҳәарҭ ахадара. Жәабран 8 рзы ихацыркхеит Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Уи хықәкы хадас иамоуп аҵаҩцәа амаҭәарқәа рҵаразы ақәцаракра рылааӡара, урҭ ирылоу аҟыбаҩ аарԥшра, аизырҳара, ирымоу адыррақәа рырҵаулара. Атема иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ашықәсазтәи аплан инақәыршәаны жәабран 8 рзы ашколтә маҭәартә олимпиада хацнаркит. Уи мҩаԥысуеит Александр Сергеи-иԥа Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школи Иури Николаи-иԥа Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школи рыҟны. Аусмҩаԥгатә аартхеит аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Аолимпиада алахәылаҩцәеи аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәеи аҵарадыррақәа реихаҳаразы аицлабра аартра рыдылныҳәалеит Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Актәи атур аҿы ашколқәа рҿы аиааира згаз иреиӷьу ҳҵаҩцәа иахьа раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҳҵоит актәи амш олимпиада. Иҭабуп ҳәа расҳәоит арҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит згәы хыҭ-хыҭуа аҭаацәа. Есышықәса ҳара имҩаԥаҳго ақалақь аҩныҵҟа олимпиада иаҳнарбоит ахәыҷқәа гәаҳәарыла ишрыдыркыло, гәаҳәарыла рхы шаладырхәо, есышықәса рхыԥхьаӡара изызҳауа. Сынтәа даараӡа иахәаԥшны сгәы иаанагоит, ган рацәала иацклаԥшны апрограмма ишәымҭаз алҵшәа бзиақәа ҳнарбап ҳәа. Я надеюсь, что вы сегодня блеснёте знаниями, потому что ваши школы выбрали вас как своих достойных представителей, и вы свои школы, своих учителей не подведёте. Соберите все свои знания, всю свою волю, и я надеюсь, что вы победителями станете все. Ақалақь амаҭәартә олимпиада мҩаԥыслоит ҩымш, уи иалахәуп аиҳабыратә классқәа ирыҵаркуа 458 аҵаҩы, аиҵбыратә классқәа рыҟнытә 120-ҩык аҵаҩцәа. Иара убасгьы амаҭәартә олимпиада амаҵ азыруеит 44-ҩык ақалақьтә школқәа рырҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп аолимпиада амҩаԥгара иазыԥҵәо аԥҟарақәа инарықәыршәаны ишеиҿкаау акомиссиа. Иахьа ныҳәоуп, избанзар, иреиӷьыз ахәыҷқәа ашколқәа рҟынтә иаҳзааит. Сгәы иаанагоит, ари аицлабра, еиҳау аицлабрақәа рҿы аиааира шәгап ҳәа. Ақалақь амаҭәартә олимпиада шьақәгылоуп ахатәы аԥсуа, аурыс, аерман бызшәеи, алитературеи, аҭоурыхи, абиологиеи, агеографиеи, англыз бызшәеи рыла. Иҳәатәуп аолимпиада амаҭәарқәа иҿыцны ишрылагало аҵәаӷәара. Уи иалахәуп 39-ҩык ажәбатәи акласс аҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ирымоуп аҭагылазаашьа олимпиада амҩаԥгаразы иалагало еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыҟны рдыррақәа раарԥшра. Аҵаҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш аусмҩаԥгатә раԥхьаҟатәи рҵарадырраҿы ацхыраара ду рнаҭоит. Ну, я уже участвую с младших классов. Получается, сначала были основные предметы русский, математика, а уже чем дальше, тем больше. Для меня олимпиада лично даёт, это как для меня проверка знаний, я бы так сказал. Ну, в принципе, и всё. Также приятное впечатление лично для себя. Вот что для меня это значит. У меня четыре предмета. Это абхазский язык, это география, это история Абхазии и это биология. Что ты пожелаешь ребятам на олимпиаде? Остальным ребятам, которые участвуют вместе со мной или которые участвуют по другим городам, я пожелаю только удачи и, конечно, победы самое главное. Ашкол тематика план инақәыршәаны ҳҽазыҟаҳҵон, иара убас атемақәа иҳамақәаз, ҳазхысхьаз ашкол программа инақәыршәаны, насгьы аграмматика. Алаҳәара аныҟаҳҵо, ҳәарада, аҵаҩцәа бзиа рбоит. Бзиа рбоит, избанзар џьара грамотак рзыҟаҳҵоит, аԥышәарақәа рҿгьы шәхы бзиа инашәырԥшуеит, алшарақәа бзиақәа нашәырԥшуеит, аҵаҩцәагьы нас даргьы агәахәара рнаҭоит. Насгьы аҵаҩцәа рхы наладырхәо, иаҳа дара рхаҭа еилыркаауеит рдыррақәа, дара рҩызцәа иаҳа аԥышәа рымазар, урҭ ирыцааиуа, даргьы ирымцааиуа, иаҳа еилыркаауа иалагоит. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аплан инақәыршәаны аиҵбыратә классқәа рзы амаҭәартә олимпиада мҩаԥысуеит Иури Николаи-иԥа Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ ахыбраҟны. Уи иалахәуп 120-ҩык алагарҭатә школқәа рҵаҩцәа. Дара зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз аицлабра аалыртит Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирзыԥшу аусмҩаԥгатә аҿы аманшәаларақәа рзеиӷьалшьеит. Сынтәа ари ашықәс шәара аԥшьбатәи акласс раԥхьаӡа акәны олимпиада шәхы алашәырхәит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, сгәы иаанагоит, адырра бзиақәа аашәырԥшуеит ҳәа. Актәи атур шәара шәхы алашәырхәит ашкол аҿы, уажәы аҩбатәи атур ақалақь ииааиуа ахәыҷқәа, ахԥатәи атур аҵара министрра имҩаԥырго аҿы, сгәы иаанагоит, убра ишәырԥхашьом шәырҵаҩцәа, шәышкол, нас ҳара. У нас участники четвёртые классы, проходят по математике и русскому языку. Все дети, которые принимали участие в школьном туре, это победители школьного тура олимпиады. Вот их насчитывается 120 человек русского сектора, 53 и остальные абхазский сектор. Да, у нас совместная олимпиада и армянский сектор тоже проходит. Аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа аицлабра ишазыхиоу атәы рҳәеит, иазгәарҭеит амаҭәартә олимпиада аҽалархәразы рхы аус шадырулоз. Ашәҟәқәа саԥхьон, иаҳҵаз ажәеинраалақәа исҵон. Сегодня я участвую по русскому языку, но завтра я приеду сюда и буду участвовать по математике. Тебе нравится участвовать в олимпиаде? И что это тебе даёт? Да, мне очень нравится, и моя учительница не смогла сюда приехать, но я сказала ей то, что я выложусь на всю. Первый раз только прошла олимпиаду. И нравится тебе? Я очень была рада, когда я прошла обычную олимпиаду. Не волнуешься? Очень сильно волнуюсь. Я пожелаю друзьям своим успехов. Ашкол ашҭаҟны аҵаҩцәа рҭаацәа ргәы хыҭ-хыҭуа дасу рхәыҷқәа ирзыԥшны игылан, уи аамҭазы аҵаҩцәа ргәы рхы азышьҭны ирықәшәаз рыдҵақәа рынагӡара иаҿын. Ақалақьтә маҭәартә олимпиада хыркәшахоит жәабран 10 рзы. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, адырраҭара «Сабшалазы». 5556 мааҭ қәыџьмак ашьразы, 2769 мааҭ абгалаџ ашьразы. Абас еиԥш ишьақәыргылахеит аԥаратә ҳамҭақәа. Ишәарҭоу агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Уи инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура иадҵоуп Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа агыгшәыгқәа, иаҳҳәозар, ақәыџьмақәеи абгалаџқәеи рхыԥхьаӡара аиҵатәразы аусмҩаԥгатәқәа рыдкылара. Хәажәкырамза 1 инаркны ԥхынҷкәынмза 31-нӡа. Ари аус иадыԥхьалоуп атәыла ауааԥсыра ашәарыцаратә еиҿкаарақәа. Атема еиҳа инарҭбааны анаҩстәи анҵамҭаҿы. Наџьнатә аахыс ауаҩи агыгшәыги реизыҟазаашьа мариамызт. Иахьазы ирацәахеит ахҭысқәа, ақәыџьмақәа, абгалаџқәа уҳәа анхацәа рырахә-рышәахә аԥхасҭа анрызыруа. Ԥаса агыгшәыг уахынла акәын шәарыцара иандәықәлоз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы имшәакәа аҽнышьыбжьон арахә-ашәахә ирықәлоит. Иҟалахьеит ахҭысқәа ауаҩы иԥсҭазаарагьы ашәарҭара ианҭадыргылоз. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, бжьаратәла қәыџьмак уахыки-ҽнаки 2 кьылак акәац афароуп. Еилкаауп абнаршәыраҿы уи азхара маиура шыҟало. Аха агыгшәыг ауаҩы инхарҭақәа рзааигәахара ҵаҵӷәык амоуп. Еиҳаракгьы иахьазы уи зыхҟьо ақыҭақәа ахьҭацәхаз ауп. Еиужьу адгьыл ҵакырақәа агыгшәыг иртәыртәит ҳәа уҳәар алшоит ҳәа рҳәоит аспециалистцәа. Уи зыхҟьо, нас, ҳәара аҭахума, ауаа рықәҵны ацара ақыҭақәа рҟынтәи. Аҩнқәа ҭацәуп, абна хыҵәоит ҳәара аҭахума, нас дара абри ауаҩы, абгалаџқәа ус ҟазшьас ирымоуп, абри ауаҩы инхарҭа аҭыԥ иазааигәаны иалырхуеит даргьы рҭыԥқәа. Иазааигәан, избанзар, нас акрыфара рҭахыми, абри акрыфара азыҳәаны рҭыҩрақәа харамкәа иҟарҵоит, нас урҭ абри рыфатә аус азыҳәан иаҳа иманшәалахоит азыҳәан. Насгьы уи уажәы иҿиоит, дара ирласны аҿиара рдыруеит. Избанзар, нас ирԥырхагоу акгьы анаҟамлалак, аӡәгьы ианимшьуа, агьиуа изшьқәоу ыҟоуп ашәарыцацәа, аха уи даара имаҷуп. Даара имаҷуп, убри азыҳәан абас ҳәынҭқарратә ҟазшьа аҭан, абас абри, абас еиҿкаауп уажәы, иаҳа иаҳзынагӡозар, убри аус ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп нас. Шықәсқәак раԥхьа аҭагылазаашьа аныцәгьаз иаԥҵан аҳәынҭқарратә программа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны абга абгалаџ зшьыз аԥара рзыршәон. Сынтәагьы ишәарҭоу агыгшәыгқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Ари аус иадыԥхьалоуп атәыла ауааԥсыра ашәарыцацәа. Иаҵшьны иҳәатәуп, ҳара ҳадагьы иаҭах аорганқәа маҷымкәан иарбоуп убраҟа. Абарҭ ирдыруазар сҭахуп, уи дара рахьгьы, урҭгьы шалахәызар акәхо, уаҳа ԥсыхәа шаҟамло. Избанзар, ара зегьы ҳаидгылароуп акәымзар, ҳара ҳамацара ари ҳара иҳалшаӡом, уаҟа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп. Ашәарыцацәа азҿлымҳара рымоуп, уажәыгьы ирацәаҩны аҭел иасқәахьеит, егьихьеит, урҭ рахьгьы схы нарханы исҳәар сҭахуп, макьана аццакра аҭахӡам, ари март инаркны ауп ҳаналаго, уанӡа заа ус имыццакцәаат, ҳара ирылаҳҳәоит шәара шәымчала, ателехәаԥшра амчала, нас ианалагаша абри аус, нас зегьы еиҿаҳкаар ҳҭахуп ишақәнаго, аӡәгьы даҿамгыло, ари зегьы иргәаԥхаӡом, шьоукы ирыцҳаршьоит абгалаџқәеи ақәыџьмақәеи. Аха ирыцҳаҵәҟьоу, ирыцҳашьатәу анхаҩыжәлар роуп, урҭ рырахә рфоит, даара ирацәаны агәаҟрақәа иҭагылоуп ақыҭақәа рахь, са издыруеит аҭагылазаашьа шыҟоу. Ианакәзаалак аԥсуаа ашәарыцара пату рзақәын. Уи аԥҟарақәа еиламгакәа аԥсабареи абнатә ԥстәқәеи рахь ишахәҭаз рхы мҩаԥыргон. Ауаҩы ирахә, ишәахә аԥхасҭа рнаҭаргьы, агыгшәыгқәа зегьы рнырҵәара рҽазыркӡомызт. Гәдоуҭа араион аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп уҳәар алшоит Очамчыра араион аасҭа ҳәа азгәеиҭеит Роман Џьопуа. Қәыџьмак зшьыз изшәахоит 5556 мааҭ. Абгалаџ зшьыз 2779 мааҭ. Заҟа зоужьхьоу макьана еилкааӡам. Убри, уи адырра ҳдыруазароуп заанаҵ, избанзар абри ашәарыцацәагьы нас ушьҭан ԥахьа ианыҟаҳҵоз зны агәынамӡарақәа рацәаны инхеит, избанзар уаҟа аус зуз, аџьабаа збаз, иақәнагаз ианырмоу рԥарақәа, нас игәаауеит ҳәара аҭахума. Нас убри ҟамларц азыҳәан абри еиҿаҳкаароуп, нас ҳара, нас иҳәара аҭахума, арҭ зегь рахь иалахәу, абра иҳадгылаша ауаа, аорганқәа, ахадарақәа, егьырҭ аминистерствақәагьы ыҟоуп уаҟа, абарҭ зегьы-зегьы ашәҟәқәа рзаҳаҩуеит, иаарласны аҭакгьы ҳзаарышьҭроуп. Аҳәынҭқарратә санитартә-епидемиологиатә маҵзура ҵас иамоуп абнатә ԥстәқәа рыԥсыбаҩқәа ахькажьуи анышә иахьамадоу аҭыԥқәа рҿы адезинфекциа аҟаҵара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алиас Амҷба, ҷыдала «Сабшала»-азы. Гәылрыԥшь араион аҟны инхо Шьаразиаа рҭаацәара ацхыраара иаҳәоит. Шықәсы рацәала рџьабаа здырҵоз рыҩны амца ацраланы иблит. Уи иахҟьаны аҭаацәа хыҵакырҭада иаанхеит. Амашәыр иақәшәаз ирҳәеит аҩны рхатәы мчқәа рыла аиҭашьақәыргылара шырцәыуадаҩхо, адгылара рмоур. Жәабран 3, рыцхә хьанҭахеит Шьаразиаа рҭаацәара рзы. Еимгеимцарак иалагӡаны рыԥсҭазаара аҽашеит, уаанӡеи уи ашьҭахьи ҳәа. Махәҿала мацара џьабаа баны идыргылаз рыҩны аҟынтә иаанхаз аццышәи аҩны аҭыӡқәеи роуп. Аԥшәма ԥҳәыс илцәуадаҩуп лааԥсара, ҭаацәала шықәсы рацәалатәи рџьабаа здырҵоз аҩны амцакра ашьҭахь аҿаԥшра. Ахәыҷи сареи аҩны ҳаан. Абрахь сандәылҵит, хыхь санаԥшы, иҟаԥшьӡан, амра ақәԥхоз џьысшьеит сани, ҳанахәаԥш, амцакра иалагеит. Нас ахәыҷы илаҳәаӡ лыҭаны хыхь дсышьҭит. Аха уи дылбаанӡа иаразнак иблит, анадиажнойқәа ракәын, шықәсык аахыс шықәсык нҵәеит, абра ақәа кылсон, схаҵа дыԥсижьҭеи. Срыҳәеит, аҳәынҭқәа ибаҳҭоит рҳәан, шықәсык нҵәеит, акгьы срымҭеит. Замикан иаанаҵазар акәхап, Кислен иаанаҵон. Алашарақәа анасырклакгьы хәыҷык икәи-икәиӡа иҟалон. Амашәыр ҟалеит шьыбжьон, асааҭ 3 шыҟаз еиԥш. Фуадак змаз аҩны, знык амца анакы, ирласны иамҽханакит. Уи аамҭазы аҩны иҟаз андуи амаҭеи ракәын. Иҟалаз арыцҳара атәы заҳаз агәылацәа иаразнак уахь инеит. Аԥшәма ԥҳәыс илҳәоит аҩны рыла ишабоз ишыблыз, акгьы шрымчымхаз. Аӡы ҩынтә ихыҵны исыжәлахьан. Аҳа, нас сеидру ацхыраара сырҭеит, 85 тысяч аҟынӡа сырҭеит знык. Аҳа, нас убри ала линольқәак акгьы аасхәеит, убыс иҟасҵеит, сдокументқәа зегьы еизганы акәашька аaniқәын, убри ала иалызгеит убри адокумент. Иаразнак сҩуа сааин, абри сдокумент згеит. Избан ду исымбоз, ҩынтә раҟара ихыҵуан. Арҵәааҳәа дыҳәҳәан дсыжәлеит, саулышьҭӡомызт, амзар хәыҷык акы алызгар, хызақәак егьи акы алызгар ауан. Хәыҷы дыршәеит, ба былуеит рҳәеит, нас арҵәаа, арҵәаа, арҵәаа ҳәа пожарниа ҳәоума ара изаҳауадаз. Нас сыҵәаабжь раҳан еизеит агәылацәа зегьы, амала иаразнак нас анагь ааит. Усгьы замиканиа аанаҵон, сшәон уара зны иҿасхлон, аха зегь сыздырам аҽны. Сшәон икәиӡа иҟалон, ани ақәа кылымсуаз, уи адунеи зегь иакәшеит, хыхь акы ақәыржьит, егьи, аха всё равно натиожно аҟынтә иабз игьалгьало ҟалон, нас икылысҵәон, аӡы цон. Разҟны аҩны иҟаз аӡәгьы амашәыр имыхьӡеит, аха ирымаз зегьы амца иналаблит. Аҭаацәа иаразнак адгылара рырҭеит ргәылацәа, уаҟоуп ахыҵакырҭа ахьрымоугьы. Арталина Шьаразиа лыԥшәма аковид иахырҟьаны иԥсҭазаара далҵхьеит. Дара ирааӡеит хәҩык ахшара. Аҭаацәара иалалахьеит, иҟоуп ирхылҵыз урҭ рмаҭацәагьы. Аԥшәма ԥҳәыс иахьа 27-ҩык амаҭацәа драндууп. Дара еснагь илыԥхьон, аха снышәынҭра ааныжьны џьаргьы сызцом ҳәа ралҳәон. Аҩны иахызгьы лҭацеи лареи роуп. Ари ахыбра аҭаацәа ду зегьы аднаԥхьалон. Абра ҳзыдгылоу азалуп. Ара уажәы акомпаникагьы кынҳамазуп, ус акухняны зегь ауп ҳахьтәоу ус. Ара ауаҭах ахәыҷқәа ахьышьҭалоз. Пекарниа аус зуеит, аҽны ара ахәыҷқәа ара иаан зегьы-зегьы. Нас исзасын, сааидоу сааизар иабо зегь икажьит. Хҩык рыда егьырҭ аҭаацәа иаланаргалахьеит, зегьы иреиҵбу 8 шықәса роуп ихыҵуа, егьи 11 шықәсала, егьи 8 рҿынтәоуп, 13 шықәса лхыҵуеит. Исыцхрааит ахәыҷқәа, иласҳәартә еиԥш, уажәы шьҭа шәахьыҽны сышьҭоит, хәыҷык ирбаз аҭагылазаашьа ала иршәаны иоуп, абду хәыҷык иуҩуан. Шьаразиаа рҭаацәара ари ахыбраҿы инхоижьҭеи 10 шықәса ҵуан. Уаанӡа иахьынхоз ҩеихагылак змаз аҩны ироуз ауадаҩрақәа ирхырҟьаны ирҭир акәхеит. Ари оформитьгьы ҟаҳамҵаӡацызт абри ахәыҷы, смоҭа, убри бзиа дибон иара, абри лыхьӡала ҳааԥсуеит, усгьы иҳәеит, абри лыхьӡала иҟаҳҵоит лҳәаны, 24 дырҭоуп, апаспорт ҟаҵаны, нас убри лыхьӡала иҟаҳҵарц ҳҭахын. Са срыҳәеит, аҩра рысҭеит абри, са исзааӡом, са усгьы сычмазаҩуп, апенсиа соуа сыхәыҷқәа иргоит, егьи, убыс расҳәеит, абри ахыб иҩнашәа иакәшьқәа, мап, исзаажәҵа сҳәеит. Напала зегьы ҟаиҵеит, зегь кәыкәла еиԥш исыман. Абра ҿык ма кашьи хыбны иаазар џьа сыкҿатәоит, сабацо, сызны икажьны сабацагәышьо. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иҩныблааз амаҭәарқәа рдәылгара иаҿын, идрыцқьон. Аиашаз, даара зегь ҳгәы иалоуп, арыцҳара ӷәӷәа ҟалеит, дара машәыр аӡәгьы иахьимысыз анцәа иџьшьоуп ҳәа абас ҳахәаԥшуеит. Егьыс, ҳабла гәылацәа, ақыҭа ахадара зегьы даара ргәы иалоуп, аиаша азын, иааит, иахәаԥшит, ацхыраара рыҭара иаҿуп. Аматериалтә помощь, ахәыҷқәа ашкол иагымхартә еиԥш, рымаҭәақәа зегьы ҩнаблит. Ахәыҷқәа ашкол иагымхарц ацхыраагақәа рырҭеит. Араион ахадара, уажәы ашәҟәқәа еиқәҳаршәеит, иацы, ишахәҭоу убыс иазнеины, абри аҩны ашьақәыргылара азыҳәаны убыс агәыӷра ҳамоуп, иаарласны ишьақәдыргылап ҳәа. Арыцқьаратә усурақәа цоит уажәы, аусуцәа ааихьеит, амашьынагьы ааиран иҟоуп, абри ирыцқьаны, нас ишахәҭоу убыс ацхыраара азыҳәаны, аиаша азын, ақыҭа ахадароума, араионоума, ԥсыхәак ахьынӡамоу, акагьы агрыжьып ҳәа са ҳгәы иаанагом. Шьаразиаа рҭаацәара агәыӷра аадырԥшуеит, изықәшәаз арыцҳараҿы аҳәынҭқарреи изылшоу ауааԥсыреи рахьынтә ацхыраара роуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-азы. Цандрыԥшь аҳабла ахадара, Гагра араион анапхгара ирырҭо ацхыраара иабзоураны нап адыркит аҳабла аҵҵарҭа хада арыцқьара. Уи иамҽханакуеит Цандрыԥшь аҵакыра абжеиҳара, аҳәынҭқарратә ҳәаа инаркны аҳабла аҩнеихагылақәа рҟынӡа. Ажәабжь ацылҵоит сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмзазы Цандрыԥшь аҳаблан ақәа ӷәӷәа ауит, уи иахырҟьаны аӡхыҵра ҟалеит. Еиҳарак ааха зауз ахыдгәаԥхарауаа амҩаду аҿы игылоу аҩнеихагылақәа роуп. Амҩаду аихамҩа иазааигәоуп, уи иаваршәны ицоит аҳабла аӡсарҭа хада. Аӡсарҭа агәамсам ахьҭажьыз иахырҟьаны, ихыҵны ауаа ирылалеит. Многоэтажные, пятиэтажные дома, которые вот пострадали больше всех, наверное, из секторов, из объектов. Вот, ну, мы отреагировали достаточно быстро, успели откачать подвальные помещения, вот, и заменить трубы, там, водоотводы и всё такое. То есть на данный момент дома нормальные, всё высушено, всё откачано. А вот эта улица Добровольцев, она считается самой длинной у нас в посёлке, около 5 километров. И вот всю эту дорогу мы подсыпали вот дорожным щебнем. Вот такие работы, вот эти работы проводит непосредственно администрация Цандрыпша своими силами. И чем мы не можем и не успеваем, нам, конечно же, оказывает очень большую помощь районная администрация. Амш цәгьақәа аҟан, наводнениақәа ҟалеит, аҩнқәа аподвалқәа аӡы рыҵалеит, атрубақәа ԥҽны иаан, ихжәаны иаан. Сеидра администрациа ҳацхрааит, атрубақәа ҳаԥсахит, аӡқәа ҭаҳарбеит. Администрациа ҳацхраан, абра амҩа ҟарҵеит, амҩа ҳазааӡара иаҿуп, уахьгьы, уахьгьы, переулокқәа рахь амҩа бзианы иҟаҵара иаҿуп. Изаҳәымҭоуп, идуӡӡан ҳәа ираҳҳәоит. Асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа, арҭ аусурақәа зегьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь акандидатцәа руаӡәк иалхратә кампаниа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит ҳәа. Алиас Базба иажәақәа рыла, иахьазы имҩаԥырго аусқәа Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа ирыдҳәалоуп. Всё это началось именно, если я не ошибаюсь, 16, 17, 18 декабря, когда вот ну, были сильные ливни, паводки, вот, поднялась вода. Именно вот там в течение вот этой недели начались работы. До этого никакой агитации, ничего такого не происходило. Кто это говорит, он может сам проследить за нашей работой и за планом. Цандрыԥшь аҳаблаҿы аӡсарҭа рыцқьара иадҳәалоу аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акрааҵуеит. Абар иахьазы аҭыԥантәи анапхгареи Гагра раион ахадареи рыцхыраарала аӡсарҭа арыцқьаразы аусурақәа ирҿуп. Наш глава Эдгар Асланович, вот, обратился в администрацию Гагры, Гагринского района, к Юрию Львовичу, и вот они, скооперировавшись, приняли такое решение, что сразу немедленно надо начинать чистить эту вот ливнёвку. На подсыпку дорог, вот на подсыпку главной дороги, да, ну да, дорог посёлка, от Добровольцев, потом ещё связывающиеся остальные дороги, вот, на улице, всё вместе с ливнёвкой около 4 миллионов было выделено, да, администрации Гагринского района. У нас большая проблема была с этим, постоянно топило, дома заходила вода. Конечно, убытки, это вся мебель, всё портится. Ливнёвку почистили, плафоны вот поставили, всё, освещение есть. Надеемся, раз уже пошёл процесс, значит, надеюсь, дальше уже будет лучше и лучше. Мы проживаем по улице Добровольцев в посёлке Цандрыпш. У нас постоянная проблема: во время дождей нас топит. Топит ливнёвую канаву, которая находится возле железной дороги, и затапливает наши улицы. Сейчас наша администрация обратила на это внимание. Почистили ливнёвую канализацию, провели колоссальные работы. Мы очень благодарны им за это. Больше нас топить не будет. Имущество наше портиться больше не будет. Также наша администрация засыпала все дороги. Дороги тоже были у нас очень нехорошие. Ходить было невозможно. Всё выровняли, всё засыпали. Молодцы, спасибо огромное. Приморская мҩаду аҟны аӡцарҭа амшын иалалоит. Абраҟагьы аӡцарҭа ахьҭачыз иахҟьаны ааигәа иҟоу аҩнқәа аӡы рыҵалон. В буквальном смысле там все огороды были вымыты вот этой ливнёвкой. И вот в связи с этим Эльдар Асланович дал команду немедленно заняться чисткой вот этого протока. Вот, и работа началась по чистке ливнёвки именно вот с этого места. Мы освободили её проток, она, ну, стала уже более хорошо выходить, и легче стало работать уже дальше. Ауааԥсыра рырманшәаларазы араион анапхгара излагаз аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Сариа Кәарцхиаԥа, Даур Ҵлокиа, ҷыдала сабшалазы. Жәабран 8 рзы иазгәаҭоу Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иқәгылоу акандидатцәа злахәу ателедебатқәа аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит 21 сааҭ рзы. Ишәаҩшәмыжьын. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.